لا يوجد أحد من علماء الدعوة التي يقال عنها الوهابية يقول أنه وهابي. لا أحد يقول أنه وهابي، لكن أعداء هؤلاء يقول عنهم أنهم وهابيين. Дуьньяда авай кьван мусурманри, а мусурманар, абуруз инсанри лугьузва, абур вагьабистар я, икӀ я, икӀ я. Абуру чпи чпиз, яни чун вагьабистар я, абуру лугьузвай, хиве кьазвай гаф туш има. Има абуру чпин душманри лугьузвайди. Яни ихьтин тӀвар авай туш, ихьтин инсанар авай туш. تعرف باختصار من هو الوهابي؟ Яни ваз куьрелди чириз кӀанзаватӀа, вагьабист вуж я? ما سبب، يعني، هذه الخصومة والعداوة مع ما يقال عنهم وهابية؟ Ваз чириз кӀанзава и спор, и душманвал вучиз хьанвайди и вагьабистар лугьуз? شيء واحد هو سبب العداوة. Са шей я, гьамани душманвал. التوحيد. Аллагь Таала ибадатдал текарун, тавгьид. كل من يعلق الخلق بالخالق ويأمر الخلق بالالتجاء بالعبادة لرب واحد سبحانه وتعالى يقال عنه وهابي. هذا باختصار المشكلة. Яни гьи инсанди халкьар Аллагь Тааладин диндиз эвериз, яни махлукьатрикай яргъал авуна Аллагь Тааладиз мукьваларзаватӀа, Халикьдиз мукьваларзаватӀа, гьа гьи са себеб я вахъ галаз душманвал ийизвайди я, вагьабистар лугьуз, икӀ лугьуз. Вуч я? Аллагь Тааладин тавгьиддиз, диндиз эвер гузва лугьуз. نحب الأئمة الأربعة والله. Аллагьдал кьин хьуй, валлагьи, чаз имам Шафии, имам Агьмад, Абу Гьанифа ва имам Малик, вири имамар пара кӀанзавайди. نتقرب إلى الله بمحبة هؤلاء. Аллагь Тааладиз чаз мукьвал жез кӀанзава гьабур пара кӀанз, яни и пара кӀан хьун себеб рикӀе аваз. إذا نحن لابد أن نكون على ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة رضوان الله عليهم. Жи хиве авайди Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام ва асгьабияр квел ятӀа, гьи фагьумдал ятӀа, гьа Къуръан ва сунна гьакӀа гъавурда кьун, гьа фагьумдал хьун. لا نقول نحن وهابية، لا، نحن نقول لابد أن نكون أتباع للنبي صلى الله عليه وسلم. Чна лугьузвайди чун вагьабистар я, мун икӀ я. Чун Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, асгьабияр, салафар квел ятӀа, гьа Къуръан ва сунна салафрин фагьумдал. أسأل الله يجعلنا من أتباع النبي صلى الله عليه وسلم ويجمعنا بنبينا عليه الصلاة والسلام في الفردوس الأعلى من الجنة. Амин, я Раб. Аллагьдивай за тӀалабзава хьи, чи Пайгъамбардихъ галаз, адан асгьабрихъ галаз Фирдавсул Аъла женнетда чаз Аллагь Таалади къисметарун. Амин, я Раб.